te vamos a contar cómo fue que transformamos esta caja en esa fogata que ustedes vieron. Lo primero que hicimos fue marcar un círculo y cortarla con la cuchilla. Luego pegamos con silicón caliente encima de otro pedazo de caja para que tenga más fuerza. Luego le ponemos EGA con un pincel y vaciamos nuestro acerrín para que se vea como el efecto de tierra. Al secarse el acerrín utilizamos témpera de color negro y pintamos como si el fuego ya quemó esa parte de la tierra y los pedacitos de madera ya carbonizada. Y para dicha madera utilizamos estos palos de moringa. Luego nuestro fueguito, o sea nuestra cerámica que prende como si fuera fuego, la vamos a marcar en la base del cartón. Así para prenderla y apagarla solo vamos a tener que levantar nuestra fogata y queda todo oculto. Bien, luego lo pegamos. Y para complementar nuestra fogata, ustedes han oído el lema que dice las 3 piedras del fogón. Bueno, pues le pusimos estas 3 piedras. También utilizamos un poquito de carbón que tenía del barbecue. Una cuanta piedrita por aquí. Ahora tomamos nuestros palos de moringa y los pintamos con témpera negra. Y le vamos a dar un tono de blanco para que se vea como la ceniza y un poquito de rojo para que se vea que está prendido. Y miren qué hermoso va quedando. Qué hermoso, qué bello. Aquí para que se integre con el set vamos a pintar el borde y le vamos a poner musgo. Y les mostramos el resultado. Gracias, papá Dios.